Komið sæl, velkomin í Plorrinn Plays. Nú, við erum að spila Alan Wake. Og við erum komin aðeins hérna lengra heldur en þess að við erum komin síðast. Ég fann út fyrir því hvernig maður kemst ofan í lestastöðina. Ok, allt að virka. Þannig að ég búinn að fann svona echo hérna. The federal agent had come here looking for answers. Það var einhver federal agent sem hafði komið was a fate worse than death. Og hann hafði verið drepinn sett. Því við erum búin að finna blóð út allt og hérna skórinn hans til dæmis og fundum badgeinn hans, þess að lögregluskírteinið hans. Ég byrjar að gera hérna í mindplace-unu hjá Alan, þá ég með hérna map. Þetta komum hérna niður, Caldera Street Station. Hlupum hérna break room, þar sem við saveum. Og svo erum við hérna onni einhverju svona collapse dæmi. Hérna plotboard. Þar erum við með þetta hérna, Caldera Station, missing FBI agent, liminal place, crossing the threshold. They caught him, the blood trail led to the darkness of the tunnel. You can only rewrite reality in a scene you're currently in. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. Ok, þetta eitthvað. Við erum sem sagt að skrifa söguna til þess að reyna að skrifa okkur út úr The Dark Place. The story was affecting the scene. Getum við gert eitthvað sem að ég þetta ekki alveg sko, því við erum í collapsed tunnel hérna. This is where the agent's trail went cold. A ghost. Key location, what happened here, the doorway to the underworld. Svo erum við með eitthvað svona words of power sem að ég veit ekki alveg hvað eru. En já, það eitthvað dæmi að við erum að reyna að skrifa okkur út úr The Dark Place sem sagt. Við fórum ofan í Subway lestakvöngin og já, þetta var ekki hérna áðan. Við þurfum svona sett vantarlega ljós núna til að unlocka þetta hérna. Þannig að þetta var hérna collapsed tunnel. Sko, og ég fatt ekki alveg hvað í byrju, þetta opnaðist eitthvað. Ég fattaði líka með þessa skugga hérna sem eru svona að þeir eru ekki allir hostile. En sumir eru það. Þannig að maður þarf, ef maður miðar bara á og þá yfirleitt annarkvort hverfa þeir bara eða þeir að ráðast á mann og þá getur maður, þannig að maður þarf eiginlega bara að vera tilbúin að
Hérna. Another echo lingered here. A source of inspiration. Svona echo, þá þarf maður að læna þessu. Your research can Þessu help sem me, upp ma'am. hérna. Word is, your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the Word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity. Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. Svona. Þessi hverfa. Og þessi hverfa. Turn off the flashlight to better avoid detection. Þá maður náttúrulega bara alveg í... Þetta sem þetta riskanna þetta, þá fæ ég þetta Words of Power sem ég veit ennþá ekkert hvað sko. Ok, en ég vil eiginlega halda í þetta ljós og fara með þetta. Nei, oh my god. What the fuck? Droppuðu mig að? Var það þetta? Ha? Þannig. Þá byrjum við aftur hérna. Þetta hérna það sem við komum niður. Ég vil ekki fara tilbaka. Byrjum að skoða hérna. Þetta er svona endurinn á mappinu þegar þetta er svona, það er svona óskýrt. Hérna var taska sem ég var búinn að taka. It could not be opened on the side. Ég læst hérna. Ég var örugglega búinn að taka þetta. Allt út á það. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Þetta er alveg við komast. Hérna er the collapsed tunnel. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. Find a new scene, go to the plot board to rewrite reality in the collapsed tunnel. The plot element I found would drive the story forward. A single plot element can be used in multiple scenes. Select the FBI agent plot element and activate it with A to rewrite reality in the collapsed tunnel scene. That changed the story. And with that, the dark place changed. Þá fáum við sýnina. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Some Fed came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next.
I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. They're Dæmið held unholy ég að motherfucking Messiah. Sounds like a Mr. load of Scratch bull. sem alltaf þetta alter ego hérna kvöldlíturinn. Þetta skórinn hans. The federal agent had come here looking for answers. All he found was a fate worse than death. Þetta ekki það sem við komum á. Gátum tekið ljósið þarna hinum einn. Kíkjum að á hérna. Another echo lingered here, a source of inspiration. Small words of power. Word power. Word is, your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. Add a new beat for the story. At the murder cult, the ritual. Testa það. You can only rewrite reality in a scene you're currently in. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. En hérna. Já, ok. Við þurfum að fara aftur í hérna tunnelin núna. Þú læðist fram með hvaða kjaftaði þetta maður? Ég þarf alltaf að fucking byrja hérna aftur. Kom hérna. Búin að gera þetta. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. I changed the story. And with that, the dark place changed. The federal agent had come here looking for answers. All he found was a fate worse than death. Já, við erum að fara hérna inn og fara hérna. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Some Fed came looking for... Alan Wake. Já, herru, gerum við þetta bara aftur. Yeah. Another echo lingered here, a source of inspiration. What do you know? Word is, your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the Bad luck to be on this case.
The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Okei. Some Fed Siinä oli came profeetti looking vielä. for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. The new story beat fit the story perfectly. I was making my way deeper into the story. I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence. Their twisted Bible. Hvað er þetta hérna? Það er þetta blaðsirnar úr bókinni eða? Herðu, eigum við ekki núna, þannig að við dreipum til getur ekki að fara á seifa bara. Svo getum við fara að testa og sett ljósið þetta í þennan. Ég held að það getur verið sniðugt. Taka bara quick save. Það eru þessir sko neonstafir, þetta var ekki aðan. Vaff. Þarna er að vaff líka. Þetta er allt vaff. Ja, herru. Tjekkum við það. Sko, late night. Þetta er allt svona, þetta er svona storyboard. Þetta er það sem við erum að plotta út hvernig sagan verður. Goal lunar, find more signs of cult activity in the tunnel. The water was gone. The way forward was open. Cult of the Word. Deputy Mulligan, Tune Chatter out. He didn't think writers were particularly useful people, and a huge manhunt for one stuck him as idiotic, certainly not worth the missed opportunity for coffee and pie. It wasn't even clear what the man had done except run from them at the trailer park. Mulligan knew he wasn't alone. The sheriff's patience with the Fed was running out. Hey. Sorry, þetta er búin að týna draslinu sem undir ykkur. Þetta ávist að vera þannig að þegar maður er orðin low að þá er léttar að finna item. Ég var eitthvað að lasa af eitthvað á Reddit. Hey, Alan. Tim Breaker, in case you don't remember again. I know, Tim. I'm remembering more now. It's good to hear, man. How's your search for Mr. Door going? It's not great. Var þessi ekki sér þetta? This dream we're in, putting a lot of roadblocks in my way. Sketch looks The sketch familiar. you have does look like the Door I know. The talk show host.
All I know is the door has something to do with what's happening to me. Okay. And he knows that I know. He's like some sadistic mastermind torturing me. So you think this is a dream? I'm not ruling it out. You know, my dreams have always been incredibly vivid. They feel real until the second I wake up. In the dreams, I'm often someone else. A different person with a different name, living a different life in a different world. It's alternate realities, maybe. But certain things don't change. Like the door. Huh? I was at the morgue. I was about to give the evidence to the FBI. The door transported me there. Jotenkin paras mä... Voitte paras mä varaan. Vi vorum helt í búin að fá þetta mapp á þér. Þannig, ok. Þessi hérna. Þá. Þetta bara áfram. Já, þannig að kortið. Return to scratch. Alan Wake. Initiation. Oof. Huh? Tick. Akkurat. Ooh, heyrðu. Agent Nightingale didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolved him, and he didn't like the reeks of the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and drive until he passed out and ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a writer to catch at any cost. Mr. Randolph liked Rose. Yeah. Cynthia Weaver worked hard, following her obsessive rituals, sometimes fighting them, always giving in to them in the end. She haunted the halls of Bright Falls' abandoned power plant. She was preparing defenses and supply lines for the war she knew would come, the war between the forces of light and darkness. Mr. Randolph liked Rose, the little smile she had. Hello. Sweet. Quick save. Ætli við fáum meira drasl ef við erum ekki með þetta allt á okkur eða? Ég ætla að prófa að setja þetta inn í. The memory is fading like a dream. I must hold on to it. I remember an awful
memory of the process, washed away by dark waves. But some things remain. The darkest, nastiest elements, like the murder site. It's my goal, a stepping stone to travel deeper to escape. Write a narrative that takes me there. Casey will lead me to it. Hörru. Komst þetta upp? Þetta er bara. You need help. Good luck. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. Við skulum seifa bara aftur. Við komið aftur ef við erum running out of supplies. Komst við undir. Shit. Hver er þetta svona fucking creepy maður? I can figure this out on the plot board. Já, ég ætlaði bara að sjá hvort það væri ekki eitthvað af supplies eitthvað áður en við hörum í plotboardið. Nei, ok. I had found another compelling location to use. Ok. Þá getum við gert missing agents. Hello? Anyone there? Dead. Ok. Við erum núna í missing FBI agent kallanum. Við komum upp hérna, þannig að já, þið sjáðu það stundum hverfa skuggarnir bara. I should look at the plot board. Keep the story moving. Nú, ok, ég held ég ætti að gera eitthvað fyrst. En er það ekkert dæmið það? Á ég núna að fara bara. I had to be at the scene, to see and understand it, in order to change it. Ok, þannig að við erum ekki lengur í derailed. Ok, hérna. Ok. Verticals. The scene here had changed. Það er sér rough alltaf. The cult poured the gasoline over the train car. An iron cage that would soon become a coffin. Ó, hvað er það? Brenna fólkinni. Nei.
til í smá healing hérna dót. Þannig. Go on, ma'am. Go on, ma'am. Go on, ma'am. This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists track down the torchbearers living in the tunnels. They lock the poor folks up in a derailed subway car, douse it in gasoline. Yeah. Charming. It turns into a bit of a ghost story after that. They say the dark smoke from the fire still roams the tunnels searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. The story thread felt important. I could use it in one of the scenes I'd found. It was locked from the other side. Okay, herðu, testu I had þetta. a new idea, a new story thread. Nú erum búin að gera þetta og þá tökum við torchbearer. A sick and twisted story. But it worked. The subway car had become a burnt husk. I could get through it now. Jesus. Oh. Akkurat. Litla ógeðið maður. None of this was real. It wasn't real. Oi! Fuck me. Já. I'm with you there, Alan. Fuck me. Þetta var litla ógeðið maður. Þetta komstu niður. Deputy Mulligan tuned Thornton's chatter out. Ég checka hérna. Þetta sé læst eða? Nei. Opið. Nei, herru. Já, þetta var vonum hann. Afsakið. Nú, herru, save, kika. Við förum bara neðar og neðar. I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness. There's cult, guilt, and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. There's a long journey through the night, back to the light. It's not a lake, it's an ocean. You're in my store. I can find out if I'm lost in the world. Huh? Count on these words. Ég var ekki tilbúin í þetta. Ég held að þeir eru búin að segja eitthvað turn off your flashlight to avoid being detected, að það væri mögulega eitthvað dæmi. En Awake.
þeir ekki að drepast þessi kallar? The story will go on forever. You're different to what in my story. Reloadaðu helvitið þitt. Takk allan fucking dag að reloada maður. Þessi kall sko. Umurður í þessu. Ekki, ha? Þetta nú, kúlur. Það getur ekki hengið smá healing. Drastlina, það ekki, jú, það var hana. Ok, geggjað. Og bóku bara í hílara í viðbót. Það virðist sem þetta vera þannig að meðan hann er að híla, að ef ég reyna að dökka, að þá hættir hann að, nei, meðan hann er að reloada. Ef ég sem sagt dodga meðan hann er að reloada, þá það virkar það ekki. My path was blocked. I had to find a way through. The lights would help me. Já, sjáðu, hérna er allt shoebox til okkar. Þannig ég ætla að halda áfram að hendi yfir í shoebox, sko. Öllu dótinu. Af því að þá fæ ég held ég fái þá meira. Af því að þið sjáu það áðan þegar ég var að finna svona containers, þá fekk ég ekki neitt af því ég var með allt drastlið á mér. En ef ég setja allt í shoebox, að þá fæ ég meira. Þetta er lótt hérna. Við setjum ljósið í hérna. Það er það með þetta. Er bara engin leið til að komast þetta. Nei, vantarlega ekki. Þannig að þá fyrir við bara upp að tur. Í hvaða síni eru við núna? Þetta það verið eitthvað að meða. This new plot beat would carry me deeper into the story. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Já, við erum ekki í derailed train. Þetta var alveg helviti stressandi, en já, við vorum eiginlega ekkert búin að skoða þess hérna. Já, og má taka þetta allt og abandoned station. Byrjum hérna. Ekkert meira að skoða hérna. Þetta var down. Við vorum hérna. Það var ekkert þetta. Við komumst allan ekki í gegnum þetta.
Stíi. Ör. Smá word of action. Við getum skotið þessa planka í burtu. Við erum búinir. Já, og við erum búin að skoða þetta allt hérna. Og nú erum við konum bara aftur að skoðum gegnum þetta á hann. The plot changes shake the world around me. Byrjuðum í þessu, fundum þetta talstöðuna en ekkert annað held ég sko. Þá þessi hérna hurð aftur læst. Það ekkert að gera. Þetta í murder cult. The story was taking shape. Þá opnaðist þessi. Light will show you the way. Búin með þetta. Shit maður. Ég þarf eiginlega að testa þessi fler af því að ég er með nokkur svona fler og ef að ég hérna það er bara hérna taka eitt fler. Ég get hent því inn í svona hópa þetta. Ég skil ekki af því að þetta byrjaði svona sko. Þannig að þetta er blokkt. Þannig að ég stemmt þetta. Já, byrju, nú er ég komið með ljósið og þetta breytist ekki. Herru, ég ætla að slúta þessu hérna og ég ætla að finna út í hvað er næsta skref í þessu. Ég nefnir ekki að vera að hlaupa eitthvað bara eins og ykkur að fá þetta. Þannig ég þakka bara kærlega fyrir mig í dag og bið bara ykkur að eiga gott kvöld.